Highway sorogo cholijak o motorcycle tei a motorcycle ni uklogo khajak khoroksa ni Mangkwthwi. O video clip Nagpur Jabalpur National Highway ni lamao nugui mankha. Ar jagao nukha khoroksa chwla bini uklogo khlaiwi khoroksa bwrwi Mangkwthwi no khajak khlaiwi twlangwi tongmani. Je borok rok o situation eba kheba o nazara rok no nungnai o borok rok belai kheno khirijak kha gaborokjak kha tei baksa baksa uansukha kun mungsurjo khlaiwi bwtharwi de omo hai khe khachioi tlang tongkha tei baksa kheba uansukha kidnap rok de khlaiwi talangkha abo hai rok khinui. Lamao gari belai tongnai rok bono bathakrinani bagwi chesta khlailaikha khorang tisalaikia haifano bo bathagnani nailiya speed khlaiwi bwskangni lamao agogwi thangkha o Mangkwthwi no uklogo khachioi. Bo sudo bini bwskangni lamano simi focus khlaiwi tei speed khlaiwi race rwwi chalugwi thangwi tongo kebini kok rok no concentrate ryawi bwskangni lamao simi agogwi speed khlaiwi chalogwi no thangkha o kahini wngkha MP ni ar jagao tongnai khoroksa borok Amit Yadav ni o bike chaluk tongnai ni bumung Amit Yadav tei bini uklogo je Mangkwthwi tight khlaiwi bike o khajak khachijak bini bumung wngkha Yasri o bwrwi wngkha bini bihik no. Raksa Bandhan ni salo o Amit Yadav Nagpur ni simi Lunara digi o speed khlaiwi chologwi thangwi tongo bini bike no. Thangwi tongma jorao no uklok paisingtwi phaiwi kaisa bus borok no thutaiwi rwkha thutaiwi rwma bai borok accident wngwi thangkha jagao no tei afuru bus ni chakka o kwlaiwi thangkha bihik. Bus ni chakka o kwlai thangma bai a spot o no thwinani nangkha bihik. Thutai kwlangnai truck eba kheba bus aro bwthakliya thutai kwlangbaiwi o bini bihik ni sakatwi no chakka laireoui twlangwi thangkha tei bwthakliya lamao sida bo bwskangni lamao no speed khlaiwi chalogwi thangkha. Bini mokolni bwskango Amit bini bihik no omo kahai halo nugui bo belai kheno cover kahai wngwi thangkha. Swrapjani bagwi bo uansukha obo emangsi hinui phiaba reality nole sabo norwi man obo kubui no. Bihik amo wngwi thangmani yagulo bo kisaphano biswas khlai manliya bono thwiwi thangkha hinui tei buino lamao je gari lainai rok no help rok sankha chubachu sankha phiaba masapano bini kok rok no khwnanai kwrwikha masapano bathaknai kwrwikha bono hospital o tlangnani bagwi gari rok bathakrika phiaba omo hai halo nugui kebo phano o case o klainani nailiya jotono jani lama khlaiwi thangbaikha. Bo a jorao bini bihik no banchirinani bagwi chirikha kapkha tei haigwlai tongnai rok ni bagwi chubachu sanai yagrok khulumkha phiaba kebo phano bathagnani nailiya bini kok no khwnawi. Highway ni aswk bir ni gari ni lamao bo saijung kabwi cover kahai wngwi tongkha bini bihik no khuriwo nawi phiaba amswk bir gari lai tongphuru kebo phano bathagnani nailiya bono nugui eba kheba khairogwi jotono nai nugui simi jani lama laiwi thangbaikha jotono tamasa simi naiwi tongbaikha phiaba kebo phano ongkhorwi chubachu khlainai obo hai kok rok no uansukliya gonta romwi bo omo hai khe buino chubachu sanai tongkha phiaba gonta nasikmani yagulo phano kebo chubaya amoni yagulo kheno bo uansukha obo sak no samung khlainani nangsinai hinui aboni yagulo kheno bo sak no yapri senani kok no uansukha. Bini bihik ar jagao no bus bai pherejagwi langmale choi thangkha tei bo ar jagao kwthwi no tlangnani bagwisa gari rok no request khlai tongo haifano kebo bwthagnani nailiya paithak digio hwnga hwnkhe bo sak saichung no yapri senani naikha bini bike o tight khlaiwi khawi bini bihik no bo sutikha bini nok faising digio o Mangkwthwi no twlangwi tei je borok rok bini tamasha naiwi tongnai o borok rok help khlaiya karwi gari o tongtwtwi bini o video rok no tisawi tongkha. Phiaba Amit kirima lasima tei bihik no kwmajakmani o dukha no twiwi bike no speed khlaiwi bini
para phaisingo rest riwui chalugui thangkha. Paithak digio hingkhe haigwini police rok Amit Shah no konomote khlaiui Amit Yadav no narakha kasubui aboni yagulok phino bono postas khlaiui joto kubui kok sawui mankha obo kahai rok wngmani rok no twiui incident. Police rok o Mangkwthwi no bike ni hoititi khlaiui Nagpur ni hospital o rwui rohorkha postmortem khlainani bagui. Police rok tabuk sukjora hingkhe o thwijaknaini bwsai no bongni hirasa no narwgui tongnikha postas khlainani bagui tamokhe o ghotinani nangkha tei o bus driver rok no CC ni number rok de nukha obo kahai kok rok no swngnani bagui bono tabuk bo borokni yago narwktoni kha.